Nyob zoo na, nyob zoo hnub no kuv tuaj nrog txiv tub hab ntxawm tub ob tug khawb qhiav na, ob tug cov qhiav yog cov no na. Cov phauj hab cov yawg laus nyob tim Mes Kas lawv yuav saib no txiv tub hab ntxawm tub thiab pog lawv no ces hnub no kuv tuaj nrog lawv ua teb na, ces kuv tuaj thaij txiv tub lawv khawb qhiav na. Tus ntawm no yog txiv tub na, txiv tub cov qhiav. Cov no yog qhiav ywg dej na, qhiav ywg dej thaum ntawd tsis tau ntug zoo hab ces txog caij muag qhiav ywg dej tsis tau rho muag na es haj tseem yuav tu txog niaj hnub no ces mam li muag qhiav laus na. Ob niag tub khawb puag pem. Txiv tub ne, tub koj yuav hais tsi os? Hais rau phauj Zuag hab uas Yij, nej tsis tuaj xyuas peb os, peb tuaj tsis tau xyuas nej ces xyoo no peb ua qhiav qhiav tsis zoo hab ces tsis tau nyiaj lawm, txom nyem kawg li. Xyoo no ces qhiav tsis tshua tau nqe na, ib lus tsib rau npam xwb ces twb yog heev kawg li na. Seb uas nej ho nyob teb chaws ko nej los tau los xyuas peb. Ib yam ntawd. Los xyuas peb, nej tsis los xyuas peb ces peb tuaj tsis tau tuaj xyuas nej. Tab tom luj luj qhiav na, luj ib hnab no yog 11 lus na. Sab tom no tshav ntuj muaj ntsis cim. Cov qhiav no na, muab ntim ib hnab ib hnab yam no na. Ntxawm Tub, tsuag. Peb ua teb os. Peb coj qhiav ne, nyuam xyoo tsis ntug li. Hnub tuaj xyuas peb os. Hnub ho tuaj xyuas peb. Peb tsis muaj nyiaj ces tuaj tau tim nej, nej tuaj tau nej tuaj xyuas peb os. No uas cov txheeb ze tim Meskas lawv yuav saib. Tsis tau nej li, peb twb xav xav hu tuaj nrog neb tham os. Peb thaum li mam kom seeb. Xav aus ces mam tuaj nqa pem kuv. Thaum tuaj nrog koj tham os, ib tug tau tham os. Tus no yog Ntxawm Txawj Tswb, yog pog Ntxheb tus nyab. Phauj Zuag paub kawg. Tus no yog pog Ntxheb na, hnub no ces kuv tuaj nrog Ntxawm Tub ua teb ces ho hu pog Ntxheb tuaj na. Cov uas no txheeb ze nyob tim Meskas yuav saib pog Ntxheb na. Yawg tsis nyob tshuav pog na. Koj tsis tuaj los? Vauv neb tsis tuaj los? Tsis rau siab ua teb no, cov tim Meskas lawv sib qhia sib qhia sib qhia ces kom lawv pom nej no. Sib qhia sib qhia, pom peb, peb tsis tuaj qhia os. Kho kho siab li es niaj hnub nyob ces tsis xav nyob, niam tais tais tuaj qhia os. Pog koj tig tom no, qhib koj daim ntaub ua qhov ncauj hab kuv thaij ib thib ha. Tig los tom no. Tig npe. Me ntxhais, tuaj qhia es xyov laj laj es haj tseem no no li os. Yam ntawd, tus tom no yog Ntxawm Tub tus nyab ntxawg na. Lawv tseem es no muaj ntsis txaj muag lawv tsis tshua kav ntsia kooj kiag. Tus tub ntxawg yog tus no, tus tub hlob ploj ua tod lawm, tsis tau mus nram tsev tsis tau thaij yawg ces ib zaug mam mus, ib chim mam mus thaij yawg ib qho me coj los rau. Ib tsam tsaus ntuj seb peb khawb tau. Yus ua teb ces yus nyiam zoo cas xij li. Qhiav ces yeej ti nkaus tej no puag tom. kev tsheb na. Ob qhiav plhws yam no ces rau lub hnab na. Ob tug khawb ntej ces khawb tso pawg lug no xwb. Pais tuaj hov ntev, cov phooj tshua ua li ntawd ntev, xav tias xyov kuv nyob dhau nag hmo no cas cas ua mov siav. Hmo txiv Cav ntxawm Cav lawv twb mus zov zov, xyov kuv twb xav tias ntshe heev cuag ntawd ces ntshe tsis nyob txog tag kis no na ha. Kuj ho nyob ntsiag to thiab. Tiam sis mas lawv muab rau pa rau sub as. Nej ua tib neeg nyob no, yus yuav tsum, yus nyob lub hli yus yuav tsum tuag, yuav tsum tuag li niam txiv lub qhov rooj tag. Cov neeg zoo li no thaum yawg neej hais tias thaum yus nyob lub hli yus tsis thwm, yus tsis thwm, lawv txhob qhov rooj tag, thaum yus daim ntawv tag yus yuav mus dab rooj tag rooj tuam ces qhib ces yus tsis thov txim, yus tsis thov txim, luag tsis tso kev yus mus. Tsam no tav su, peb khawb tau 100 tawm lub lawm. Cov nag hmo hab tes, cov nag hmo hab ua 100 tawm lub. Seem dub qas vog. Khawb tsuas ib nyuag qho me xwb. Ntsu hab os yom. Qhov ntawm no, qhov puag ta ntawm qab thoj ntawd peb khaws laiv ntau tshaj ne. Peb mus noj su tso peb mus khawb pub pem tiaj. Yog. Tsam no peb noj su tag peb rov qab tuaj khawb qhiav dua nawb. Cov qhiav mas ntub tshaj plaws li, tsis muaj cov qhiav ntub cuag no, saib mas, teev cuag no xwb. Qhiav mas zoo tshaj. Cov phooj ywg hab cov txheeb ze nyob sab ntuj tim ub na, xav pom peb ua teb, peb ua teb ces peb quj hauv av xwb lawm nej saib. Qab pua zaum los twb ceeb laj mus pua tau zaum hab ces maj maj ces quj kiag hauv av ces hlais qhiav xwb na. Qhiav ces khawb qhov no ces ntshe twb tau peb plaub caug hnab lauj. Cawm peb ua qhiav seb ib ntsis seb peb ua tau tsawg seev na, hnub no peb ua 200 seev na. Tsam no peb ua tag lauj, muab tsaws rau saum tsheb coj mus rau tsheb rau log. Tab tom tsaws taws, txiv tub ob tug tab tom tsaws qhiav. No na, no yog peb tus yawg tshua, yog txiv tub txiv na. No cov phauj hab yawg laus hab cov txheeb ze tim Mes Kas lawv yuav saib txiv tub lawv tsev neeg ces hnub no kuv nrog txiv tub lawv mus ua teb los na. Ces tsam no kuv los thaij me me yawg no rau cov phauj thiab cov yawg laus uas cov txheeb ze lawv nyob tim Mes Kas saib na. Es no ces cov yawg ces tshuav peb tus no hab li ib leeg thiaj nrog peb nyob txog tav no xwb na. Tus no yawg laus heev li na. Tus pog ces twb mus ntev lawm, tshuav tus yawg xwb na. Yam no na, cov peb ua teb yam no na. Es ua tsaug rau cov phooj ywg txhia leej txhia tus na, nej pab pab txhawb nqa kuv, ua nej tsaug dawb dawb xwb na.